Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, doa keu para syuhada nyang ka reubah lam syeutan, ka abéh nyawöng geuh, ka abéh darah geuh, ka abéh banmandum. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia banmandum syedara lôn, darah Aceh, bansa Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Nyang mantong seumike keu Aceh merdeka. Sabab lôn hana interest lôn peugah peukara sipa-i Aceh. Peukara propaganda, peukara pilkada, peukara partai lokal. Kata nyoe harus jelas sabab. Lôn hana interest nyan ikut lagèe. Jadi, meunyoe mantong neumeuseutia ngon aneuk cucoe neuh ukeue, bèk dipeurintah ngon tapak, bèk dipeurintah ngon budi, bèk dipeurintah ngon galak-galak bansa blah di laôt. Nyoe saboh keuwajiban bansa Aceh untuk neugisa keulayi ateueh nan Rauhin Beutôi. Meunyoe nyoe hana neupeuteupat nyoe, nyan kiamat donya lagèe uroe nyoe sabe ureueng Aceh. Meutem panéh, gasien, meukuyen, sampai jeuet keu migran rata nanggroe, teumasok lôn. Tanyoe kan tapeugah pribadi, tapeugah nyoe secara general. Meunyoe seulama mantong na sipa-i di Aceh nyan, bèk na harab ureueng Aceh nyan lagèe ureueng jameun. Até ureueng jameun ata nyang ka leupah lé tapeugah. Bèk tapeugah ukeue. Bansa nèk indatu geutanyoe, ureueng nyang na marwah. Mau bèk na peubangga-bangga nyan, nyan ata jameun, nyan na kalimat ata nyan. Ha, nyan tanyoe hana jeuet tatham, nyan hak ureueng nyan peugah, teugantung sesuai ngon ileumèe geuh. Karena geutanyoe keupeue talawan ureueng, nyang talawan ureueng nyoe sistem. Geutanyoe hana tapeugah Jawa nyan hana jeuet tinggai di Aceh. Teutapi bèk jamé sistem jih di Aceh. Ha, dan ureueng Aceh barangkapat mantong donya jeuet geutinggai seulama di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Teumasok lôn, pakon jeuet tinggai Belanda. Tanyoe hana talawan nanggroe gob. Ha, jadi meunan cit di Aceh nyan, pakon uroe nyoe ijak bansa blah di laôt, ijak peuteupat. Soe nyang lawan timbak, soe nyang lawan dipoh. Ikheun makar lom. Meunurot lôn, nyoe saboh keuwajiban bagi bansa Aceh, darah Aceh, keuturonan Aceh nyang teurimong amanah para indatu nyang ka reubah lam sie prang. Ha, supaya bansa Aceh nyoe sadar atau hana sadar, galak atau hana galak. Bansa Aceh uroe nyoe dihina di dalam rumoh rot, dihina di nanggroe rot. Peukara na nyang ka cinta Indonesia, tanyoe hana beungèh. Silakan. Nyan hak pilihan dalam udép. Keupeue tatham? Watèe tapeutrang seujarah keunong seubahagian ureueng, nyan resiko. Supaya bèk keunong, ya meugèt pisang. Supaya bèk keunong, ya EU. Meunyoe ka jeuet keu public figure, ka peubloe-peubloe nan peujuangan, ka peubloe-peubloe nan bansa Aceh, geutanyoe na resiko di dalam keuhidupan geutanyoe. Lalu tingkat tapeugèt peujuangan, meutapajoh bu pih na resiko, peulom bu suwueng. Nyoe peureulèe neupaham lé ureueng droe. Sabab donya nyoe ka milenium. Donya nyoe ka teujadi krisis globalisation itu. Tapi bansa Aceh hana meupat ureueng ujong lom. Watèe peugah meusaboh, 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 meusaboh peue? Meusaboh lam tong èk Jawa peue? Meusaboh lam politik ruboh neubatèe Jawa peue? Peue meusaboh bak watèe uet meulisan lam buet ureueng peue? Sabab meusaboh nyoe beujeulaih, meunyoe meusaboh dalam konstitusi dan institusi negara Aceh nyan wajéb tamaté. Karena nyan tapeutheun daulat Allah, tapeutheun nanggroe indatu teuh. Bèk uroe nyoe na ceurapèe bulut padum droe pungo keu pangkat Jawa ka gabuek bansa Aceh 5 juta. Jeulaih bahasa lôn kan? Peue na bahasa aneh hana kan? Jadi bèk uroe nyoe geutanyoe na ijak ceurapèe Jawa jamiet Belanda keunan ka taseumah jih. Urusan jih. Jih na nanggroe droe. Geutanyoe na nanggroe droe teuh. Na bansa Aceh geujak u Jawa, nyang muka mim, teumé péng 200 ribèe geubloe silop Jepang, putôh silop habéh péng. Awaknyan meurampok Aceh. Nyoe na soe peurupat nyoe nanggroe dirampok. Atra dicok. Akidah digantoe. Sapeue tapeugah hanjeuet. Pakon uroe nyoe bendera jih, lambang jih, teuntra jih, peulisi jih, huköm jih, toh yue. Nyoe payah tapeudupat, bèk tapeudupat lumpoe gob. Peukara Syeki ngon Bang Wandi meudawa bèk tapeudupat bak Komal inoe, idéh likot idéh. Hana apa abéh-abéh watèe lumpoe-lumpoe, hana peue lumpoe bèk. Nyoe pat na Teungku Syeki nyang na nyan. Ata beujeulaih. Peukara lôn iteunak lé gob. Biasa tanyoe risiko sabab ka tapeugah peujuangan. Pakon hai icungke mama teuh nyang biasa jih. Kadang iko teuku-teuku teuh. Nyang ka risiko. Jadi hana jeuet uroe nyoe bansa Aceh dipeujeuet-peujeuet lé gob. Han jeuet dijak tabet, dijak tinyok-tinyok ngon tapa lé gob. Dijak tinyok-tinyok ngon budi lé gob. Meunyoe na bansa Aceh ka ibantu peunjajah nyan bansa nyang paleng hina. Geupeudeuh lé Tuhan. Peue geukheun? Azeub nyang paleng rayeuk di muka bumoe keutika ma teuka iteunak lé gob, ateueh nan tabantu peunjajah untuk tajajah bansa droe. Nyan bansa nyang hina. Nyang ka lheueh kheun lé Adolf Hitler nyan. Nyan kafé jeuet kheun lagèe nyan. Kafé Jerman nyan, walaupun jipoh Yahudi. Bèk uroe nyoe bansa Aceh peugah droe peusaboh, peusaboh, peusaboh. Peusaboh lam tueng ék Jawa, kon peusaboh nyang kheun. Peusaboh dalam tareupah nanggroe, tause pencuri, tause penjajah, ya Aceh. Nyan baru kheun peusaboh dalam saboh akidah teuh. Lagèe nèk indatu teuh watèe geupeucrok Belanda baru jih. Nyoe meusaboh Teungku, berarti meusaboh. Jameun Nabi mantong hana meusaboh 100%. Belom geutanyoe uroe nyoe. Droe geuh paduka nyang mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Meunyoe meusaboh nyan hana geupluek, hana geujak peusiblah droe geuh nanggroe Lupi deh geupaih gai. Gara-gara bansa Aceh hana jidukung 100%. Sampoe uroe nyoe pih geutanyoe hanjeuet lom tause Jawa nyang 78 thon ka dia meuneuk cucoe Aceh nyan. Ka itoh ék-ék nyan uroe tu. Kadang-kadang cit kadang ka pajoh ék Jawa geutanyoe uroe nyoe. Nyoe na soe pike nyan. Bèk tapulang treuk Aceh nyan bak aneuk dicok teuh leubeh meularat lom lagèe meularat geutanyoe uroe nyoe. Ka meutem pane ka gasien meurasa bangga lé peugasien lé antek-antek peunjajah di Aceh nyan. Antek nyan saboh bansa nyang seutia keu bansa luwa keunan antek. Bèk salah treuk. Bèk beungèh watèe takheun antek. Meunyoe soe nyang beungèh berarti jih antek. Meunyoe hana beungèh peurusan teuma lagèe takab campli kan. Meunyoe campli hana takab, paksa ikeu ureueng babah teuh. Meunyoe rasa beungèh ata lôn peugah nyoe, berarti jih antek. Titik. Meunan lé leubeh kureueng jeuet tadiskusi. Tetap semangat dan tetap merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe tajok mic lé keu sagoe wilayah. Kami sagoe wilayah nyoe. Meunoe, Bang Benny, neujok bak Syeki. Nyoe lôn teuk, nyoe peugah sama, nyoe sama keu mandum nyoe, sama tujuan. Kecuali na bunoe na pro kontra, ah. Sama tujuan, nyoe hana peue peugah balik. Tabeutôi mandum nyoe. Aduen, Syeki, neubuka mic. Jroh, jroh, luar biasa, super elegan. Teungku Agam Ta'ablah. Nyan saboh sisi memang ideologi meunan, ya, harus taterapkan bak jiwa raga bansa Aceh. Nyan ideologi. Cuman kan meunyoe lôn kan leubeh cenderung keu teknis jih, ya, keu teknis dan keu solusi jih, dan keu keadaan nyang sesungguh jih, peue nyang teujadi di Aceh, lôn leubeh lôn cok pembahasan keunan. Jadi, meunyoe tujuan saban lagèe tujuan Teungku Fadlun peugah nyan, bahwa tanyoe Aceh nyoe harôh merdeka, harôh meudauleulat. Tapi kon hanjeuet ngon heuet mantong nyoe. Heuet merdeka hansép. Jadi, harôh na instrumen untuk peuteubiet droe pada RI. Nyan jih harôh taseumike. Tapi meunyoe hana ureueng peugah ideologi pun teuk, hana geuteupat umat teuk, keukuatan peue alasan droe tapeujuang. Nyan kan Teungku Agam Ataullah nyan peugah nyan alasan ureueng beujuang Aceh keumbali. Cuman geutanyoe harôh tateupeue cit, bèk tapeugah ata hana cit. Ha, miseujih geutanyoe, bahwa Aceh uroe nyoe seunang hana seunang memang ka NKRI, kan. Meunyoe jameun teuh neugara, gitu. Nyan seunang hana seunang. Dan di Indonesia nyoe kon jak tamong bak tanyoe. Geutanyoe Aceh nyoe tajak seurahkan droe teuh bak Indonesia dari 1949, meunyoe lôn hana salah lam seujarah. Teuntèe baru sadar bahwa Aceh nyoe ka tajok keu gob, nyan watèe 1976, phon-phon that manusia Aceh nyang keu wali Teungku Hasan di Tiro untuk geunyatakan sikap Aceh hanjeuet lam NKRI. Hanjeuet, nyan ata kamoe, nyan kon malah tanoh wali-wali kon ata Tuhan, bèk takheun-kheun ata Tuhan. Tuhan ka geujok geutanyoe. Nyan tanoh geutanyoe, nyan ban kreueh basa wali. Tapi realita jih watèe tapeugöt pernyataan droe teuh bahwa nyan Aceh nyan saboh neugara, di Gunong Halimon, dan diburu wali, diburu wali oleh Soeharto. Jadi diburu wali oleh Soeharto, dianggap geutanyoe tapeugöt nanggroe di dalam nanggroe. Karena ka dianggap oleh Indonesia, nyan Aceh nyan ka jeuet keu bahagian daripada Indonesia. Nyan kan pihak Indonesia mengatakan lagèe nyan. Jadi nyoe keuh kemudian wali di-wanted. Di-wanted, udép na maté, dicari hidup atau mati. Bagi watèe nyan na syahid ureueng peuet droe deh. Watèe geupeugöt deklarasi nyan. Jadi baru kemudian wali geuungsikan droe di luwa nanggroe. Semoga bèk iteumé oleh Soeharto. Jadi baru kemudian nyan ka geupeuleumah lé wali nyoe tapeujuang nyoe, tapeujuang kembali negara nyan. Beujeuet saboh negara nyang merdeka, maka geupeugötlah lé wali geukheun manifesto perjuangan, yaitu na manajemen perjuangan, yaitu wali geupeugah droe presiden negara, wali geupeugah droe geuh wali negara, wali geupeugah droe geuh panglima tertinggi negara. Baru geususun kabinet-kabinetnya, kabinet-kabinetnya. Walaupun negara di pengasingan, nyan kheun simbol perjuangan. Kon berarti tanyoe ka na negara. Posisi jih tanyoe mantong taseubut droe teuh ingin talakèe sokongan dukungan bak negara laén, khusus jih bak PBB, geutanyoe menjadi sebuah negara. Ternyata sampai 29 thon wali di pengasingan, gohlom tercapai nyan. Lagèe Teungku Fadul peugah. Karena geutanyoe gohlom sép keukuatan untuk talawan Indonesia. Karena Indonesia nyoe kon lé negara pura-pura jih. Negara biet-biet ka diakui oleh PBB, nyan ka jeuet keu saboh bukti bahwa nyan negara beutôi-beutôi. Sedangkan geutanyoe negara biet-biet jameun, tapi jinoe ka jeuet keu provinsi. Nyan hal-hal lagèe nyan mantong harôh tapeugah bak bansa teuh. Semoga bèk pungo bansa teuh dum. Pungo dikira nyan Aceh negara, kon posisi na NKRI. Toh bukti jih? Na péng RI, ya kan? Toh bukti jih? Na administrasi RI, na Pangdam RI, na Polda RI, na hakim RI, na jaksa RI. Mandum nyan ata RI mandum. Sedangkan ata geutanyoe toh nyang negara Aceh tapeugah? Hana. Hana sapeue na inan. Nyang na geutanyoe lam sejarah. Lam sejarah nyan keuh nyang na teuh. Jadi, maka di Teungku Fadlun nyan geupeusampoe bak aneuk bansa, nyoe ideologi untuk berjuang. Nyoe ideologi harôh tatanom bak jiwa bansa Aceh, geutanyoe awai that-that jameun, geutanyoe sebuah negara. Ha, nyoe harôh takeumbalikan sebuah negara. Cuman bèk tapeugah-peugah keumbali sebuah negara, tapi itu hana tapeusiapkan keukuatan untuk tajak meudawa ngon negara-negara luwa atau deungon PBB, tapeutamong isu Aceh nyoe dalam kantor PBB, semoga PBB disidang RI nyan, disidang Indonesia nyan, bahwa geutanyoe ingin tateubiet lagèe Timor Timur. Ha, ketika ka na sokongan dukungan daripada internasional, ka ditekan oleh PBB, ka ditekan oleh PBB untuk meuna win-win solution, maka dijoklah referendum watèe nyan di Timor Timur. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe gohlom na sokongan Teungku, gohlom na dukungan internasional. Maka peureulèe uroe nyoe instrumen nyan adalah beuna diplomat-diplomat tangguh lagèe Teungku Fadlun nyang mengerti padub boh bahasa. Nyang beutampil di internasional, beuna dialog-dialog deungon Rusia, beuna dialog-dialog deungon Malaysia, Singapura, nyang Asia Tenggara lah, ngon Arab, bahwa droe tanyatakan sikap bahwa kamoe Aceh na bukti saboh negara ingin merdeka kembali dari Indonesia. Nyoe sampai uroe nyoe gohlom na. Gohlom na. Cuma meunyoe heuet merdeka, nyan meunyoe ureueng Aceh meunyoe tatanyong, 100% heuet merdeka. Tapi peubuet nyang gohlom na mampu. Kalau tacuba peubuet sampai prang na, korban bansa 130 ribèe, kemudian dijak cok damé alasan segala macam alasan, dijak peuduek lom Aceh lam NKRI deungon surat. Deungon surat MoU Helsinki, dijak nyatakan sikap bahwa kamoe Aceh siap bergabung kembali lam NKRI. Nyan bukti nyang na peugah, kon tapeugah ata hana, nyan ata na. Meunan cit watèe 1949, nyan Daud Beureueh peutamong Aceh lam NKRI. Walaupun pengaruh daripada Soekarno. Meunyoe tanyoe hana tatem, keupeue tajok Aceh lam NKRI watèe masa nyan, ka meunan? Jadi nyoe persoalan-persoalan nyoe pun harôh tabuka bak bansa Aceh, bèk sampai bansa Aceh nyoe mengalami pola pikir ortodok plus nyoe, atau fanatik plus. Jadi ata hana tapeugah na, ata gohlom na tapeugah ka na. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe peureulèe tadiskusikan cit. Tapi lôn hantong peusalah Teungku Fadlun, nyan cara untuk menanamkan kembali ideologi bak bansa teuh, tapi harôh tateupeue. Aceh nyoe kon lagèe tajak prang Belanda, nyan harôh tateupeue. Meunyoe taprang Belanda, berarti Belanda diinvasi ke Aceh, itamong, itamong u Aceh. Maka talét tapeucrok jih ngon sikin, ngon parang, ngon rincong, ngon peudeueng, peue-peue nyang na tapeucrok jih. Teuntée awaknyan mantong seimbang éh talawan. Tapi keutika Indonesia, uroe nyoe kon awaknyan invasi. Geutanyoe tajak jok droe teuh dan kemudian ka nikmat dari 1949 sampai 1976 lé phon. Nyan nikmat. Nikmat that ngon Indonesia nyan. Ha, jadi keubarô 1976, baru Wali geupeugöt lom penggerakan untuk kembali geutanyoe tanyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Tapi sampai uroe nyoe, geutanyoe mantong dalam NKRI dan kekuatan nyoe lheueh MoU semakin hana lé. Jadi meunan nyang jeuet lôn sampaikan, Teungku Benny, nyan nyang jeuet lôn sampaikan, laén lôn hana lôn tueng sampaikan. Teuntée nyan dalam cara lôn seumiké, kareuna ilôn han jeuet lôn peugah ata hana. Meunyoe lôn peugah ata hana, payah lôn jak tinggai luwa nanggroe. Lôn tinggai luwa nanggroe, beubaih jeuet lôn peugah haba, peue-peue nyang galak jeuet lôn peugah haba. Meunyoe luwa nanggroe, meunyoe sinoe han jeuet. Lôn meuikat ngon huköm Indonesia. Lagée nyang utama, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe lôn untuk siat karena teungoh pih rukok kan. Nyoe tajok lé keu Teungku Jalaluddin. Buka mic Teungku Jalaluddin. Bak lôn Bang Benny hana komen, nyan teugeunarek. Nyan hana komen. Nyan geupeugah haba dasar berarti sesuai dengan teugeunarek, gimana perlu peugah. Nyan hana komen lôn, peugah perkara ideologi. Cara untuk tacok uroe nyoe persimpangan Aceh, berarti tacok untuk perkara solusi-solusi untuk tabahas masalah perundingan-perundingan Aceh di luwa nanggroe. Nyan hana dawa ulôn Benny. Hana jeuet masalah. Berarti ateueh perjuangan geupeugah haba, silakan berarti. Ha, jijok ureueng laén lom. Oke, Ayah Muda, buka mic Ayah Muda. Ka tabuka. Oh, terima kasih. Hai bak lôn na tanggapan bacut daripada penyampaian Teungku Fadlun meunan cit Teungku Syeki. Meunan cit nyoe teumasok apa lambak. Karena meunoe apa lambak, terlebih dilée, meunyoe menyangkut masalah meuhadap nyoe mungkin sesuai lagée Bang Fadlun peugah. Uroe nyoe Aceh butuh 1001 strategi untuk mengalahkan musuh. Maka kadang-kadang geutanyoe hana taturi musoh, hana taturi lawan, hana taturi rakan. Nyoe keusalahan dalam politik geutanyoe uroe nyoe. Nyang teuh nyang musoh hana taturi. Kadang-kadang nyang taanggap rakan teuh nyoe, nyang keu nyan musoh. Nyang taanggap musoh, nyang keu nyan rakan teuh. Nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Geutanyoe lôn kalon, bansa Aceh uroe nyoe, ureueng Aceh, ka leuzat dalam keunikmatan nyang atra hana uroe nyoe. Baik di Aceh, khusus jih. Meusé lagée geupeugah lé Abang Fadlun bunoe, geupeugah, bagi ureueng nyang hana meurasa jeuet keu antek, peue pasai beungéh teuh. Meusé lagée geukheun Bang Fadlun antek, antek peunjajah. Geutanyoe hana jeuet keu antek, peue beungéh droe Bang Fadlun. Meunyoe tangieng kadang-kadang nyang beungéh nyan, ulée hana geuh timang lom. Ka beungéh keu ureueng peugah geunaréh peujuangan. Nyoe keuh salah bak geutanyoe. Teuhasut, kadang-kadang teujeubak deungon jebakan Batman, musoh, peue keuh rakan ka jeuet keu musoh, musoh ka jeuet keu rakan. Nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Maka saran lôn bak rakan-rakan uroe nyoe, deungon na uroe nyoe geurakan bawah tanah nyang ka le uroe nyoe, beutaturi peue musoh peue rakan teuh nyan. Jadi bék salah-salah seurang. Nyoe teumasok Teungku Syeki lôn peugah. Lôn kalon, lôn na beutentangan, mungkin beupeudikri goh likot dalam peunyerangan Teungku Syeki. Mungkin hana lôn bantah, hai lôn hana lôn bantah, lôn anggap mungkin lôn anggap lôn nyan seupintas lah. Seubeunarjih, daripada padit-padit treb u likot, sita treb u likot atau 5 buleuen ka u likot, na seurangan-seurangan Teungku nyang tidak pantas. Seubeunarjih, nyang geupeugah Teungku Syeki tika ka beutôi. Cuman Teungku Syeki dalam pandangan nyoe geuanggap lawan seubahagian. Nyoe salah Teungku Syeki, nyoe lakée meu'ah Teungku Syeki lôn peugah. Penyampaian droe tentang sejarah Aceh, tentang perjuangan Aceh tika ka beutôi. Tapi nyang Lanjut ju, lanjut. Nyang mana? Lôn peugah babeh lé, jak real mungkin jeuet saboh evaluasi Teungku Syeki. Nyang droe neupeulasana Teungku Syeki, silahkan neuteruskan. Bék neupiôh. Nyang meunan. Tapi beuneuteu'oh beulah. Nyoe peunteng, bék neucipta peurmusohan. Nyang ka musoh memang cit ka musoh teuh. Bék tairing opini laén beujeuet keu musoh beusesuai lagée kheun geutanyoe. Maka di Aceh nyoe peureulée 1001 strategi untuk meulawahkan musoh Teungku Syeki. Han meumada deungon saboh keulompok uroe nyoe. Masih tacok Aceh. Deungon lé keulompok nyoe akan masih tacok Aceh. Maka saling mendukung. Walaupun tanyoe tidak, lôn meusti lagée lôn. Lôn kan tidak pernah menjatuhkan droe Teungku Syeki. Maka lôn bisa potan. Walaupun lôn secara langsung tidak hana lôn tamong sajan droe. Meunan cit Teungku Fadlun, lôn tidak pernah menjatuhkan Teungku Fadlun. Dan lôn mendukung ateueh sapotan nyang geupeugah gobnyan. Walaupun lôn hana lôn gabong lagée nyan. Meunan cit meujikat ulok nyang luwa nanggroe. Lôn dukung, walaupun lôn hana lôn tamong lagée nyan. Ateueh nyang beutôi ureuëng nyan peugah, maka lôn support, lôn dukung. Maka geutanyoe bék saléng menjatuhkan. Nyoe mungkin mindset-mindset nyoe nyang harus neupeutimang di ureuëng-ureuëng droe nyang berada di posisi di atas. Bék demi kepentingan meuneupeukheun, bak demi pangkat, kadang-kadang ka tajatuhkan ureuëng laén. Nyoe salah dalam politik nyoe. Hai lôn mantong mungkin di antara ureuëng droe mungkin di sisi masalah ilmu cukup ketinggalan, tapi lôn pelajari, lôn meurunoe daripada kegagalan geutanyoe. Daripada sejarah lôn meurunoe, lôn cok iktibar. Geutanyoe gadoh gagah ngon rinco rot keu, that rot keu, Jawa rot likot. Gum lé tumbok rot saboh. Tanyoe bak meutoh droe teupeue that-that bak rinco rot keu. Ka meutimpan teuh. Hina that geutanyoe uroe nyoe. Sadar hana sadar uroe nyoe. Tanyoe sunggoh bansa Aceh nyoe bansa nyang paleng hina, hana akui, hana akui. Broken, uroe nyoe nyang jajah geutanyoe nakeuh bansa lamiet nyang pernah jeuet keu lamiet Belanda. Nyan jajah geutanyoe. Belanda ék taprang, asé talét, tapi uroe nyoe di saat bukon Belanda itam ôk jajah teuh, han ék talét di bumoe Aceh. Keujeuet, karena tanyoe lezat dalam, bukon nikmat tanpa kelezatan. Jadi, nyan mantong, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Fahmi, buka mic. Gét, makasih Bang Ben. Jadi nyang peureulée tapahami lé geutanyoe bersama selaku bansa Aceh. Nyang peureulée tapahami lé geutanyoe bersama. Penyakit sebenarnya yang terjadi di media sosial, khusus di masyarakat Aceh. Nyang geusa mukat ubat bahasa gasa, nyang keudua mubake teungku ngon teungku, nyang keulhée mubake tokoh ngon tokoh, dan saboh teuk mubake masalah nanggroe nyoe. Nyan adalah menjadi penyakit sosial bagi masyarakat Aceh uroe nyoe. Makajih meunurot lôn Bang Ben, uroe nyoe nyang peureulée tagaris bawahi, umu kadang gasoe jih. Tetapi nyoe Bang Fahmi, 2 menit saboh Bang Fahmi beuh. Lagée Bang Fadlun peugah bunoe, ngon bahasa tokoh kafé nyan kan. Ha, cuma uroe nyoe sidroe peumimpin adak jeuet bék mempersalahkan perbedaan, tapi menyatukan perbedaan. Lôn kira bila memang Bang Fadlun mampu geupeugah diplomasi dan geupeujroh Aceh, mandum masyarakat Aceh akan diikut. Ha, tapi ketika memang na saling menyalahkan uroe nyoe, lôn kira nyan hana etis. Dan han saban mandum ulée masyarakat Aceh uroe nyoe. Makajih bila memang lôn tem uroe nyoe aju adalah perdamaian Aceh sah. Ha, tapi na lôn deungoe dari bahasa Bang Fadlun nyang teusebar di media sosial, uroe nyoe na klaim pengkhianat terhadap gob. Entah lhée droe ureuëng, entah limong droe ureuëng nyang geusebut lé Bang Fadlun. Lôn kira nyan bukan statement nyang layak dikeluarkan lé sidroe tokoh nyang semestinya tanyoe hormati di luwa nanggroe nyang memang teungoh geupike persoalan Aceh. Ha, jadi uroe nyoe, lagée Teungku Ayah Muda peugah, peubuet laju kamoe meudukung, ateueh nama demi keubaikan meudukung, kamoe jeuet ureuëng bangai-bangai nanggroe nyoe. Ha, peue nyang jipeugah meuh? Nah, mam kadang teungoh toh nyang beutôi. Makajih bék timbulkan perbedaan, bék uroe nyoe peureulée droe jeuet pahlawan peusalah gob. Jadi, di balik peusalah gob nyan, ureuëng bangai pun geumike, peue seubab jipeusalah gob? Peue nyang beutôi droe? Nah, jadi persoalan perdamaian uroe nyoe nyang ka teubahas-bahas lam media teumasok Bang Fadlun nyang pernah geuklaim gob pengkhianat, nyan meunurot lôn adalah statement nyang keliru Bang Fadlun. Apabila memang Bang Fadlun mampu, lôn yakin dan hakul yakin masyarakat Aceh mantong cinta terhadap kemerdekaan Aceh. Oh, masalah uroe nyoe pan nyang hana teupat lé, aju mupakat leubeh dua-dua. Aju mupakat leubeh ureuëng peujuangan. Insya Allah gob diseugan geutanyoe, tapi bila tameupaké dalam media sosial, beuteuyakin gob dipantau geutanyoe. Oh, bila awak Jawa nyan memang hana muphom bahasa Aceh, na penerjemah. Na anté-anté awak nyang sinoe di Aceh, nyan peue peugah lé awak Aceh, ka peue ka meudawa lam media. Jadi, ketika memang gob jiteupeue peue nyang tanyoe meudawa, dikhém gob. Hana iseugan lé terhadap geutanyoe Aceh. Ha, cuma geutanyoe uroe nyoe meunyoe peugah barangkasoe jeuet, tetapi kapasitas dan posisi droe teuh harus sesuai. Ha, makanya na nyang pertanyakan uroe nyoe, pakon jeuet Teungku Syeki semudah nyan geupeuteubiet haba. haba-haba makar, sedangkan ureueng laén han jipeureubiet, nyan lôn kira nyan manusiawi. Siapa pun na berpikir meunan. Ha, maka jih uroe nyoe peugah bèk lumpah-lumpah that, bèk saléng bubrok-bubrok dan bèk klaim gob pengkhianat. Peubuet laju. Bang Fadlun, tameudoa upaya ilmu, meusehat badan, meusehat pikiran, nyan neupeujuangkan laju perjuangan Aceh di luwa. Ha, mungkin nyan mantong Bang Ben, inti jih bèk peusalah gob, peujak buet laju. Oh, bacut, bacut, neubi watèe beu teuk nyoe menyangkut pernyataan lôn bunoe, Bang, neubi watèe beu, nyoe payah lakèe bak ho silèe beu mukoh rau. Oh, meunoe kan? Meunoe muphom jih dalam neuduek, Bang Fahmi, ilôn ngon droe meuturi. Mungkin ada awai pernah taduek kan? Meunoe muphom jih lôn hana lôn bi peusalah ureueng nyang memang mantong nyang peujak dalam ngeunari. Meunyoe menyangkut nyang Bang Fadlun peugah, berdasarkan nyang wajéb geupeugah, karena lôn teupeu nyang Bang Fadlun peugah nyan atra nyoe. Karena lôn pernah di luwa dan pernah geusinggah Bang Fadlun dan lôn turi beutôi Bang Fadlun. Kon lôn turi pura-pura. Na pernah meurumpok, bertatapan muka lôn ngon Bang Fadlun. Nyan meunan. Dan sangat pantas nyang peusampai. Karena gobnyan kon sidroe haba gata, payah lôn peugah gata, kon Tigam bako ya bak gata, meunyoe lagèe lôn ideh jeuet takheun tigam bako, tapi meunyoe Bang Fadlun nyoe kon tigam bako ideh Eropa nyan. Nyoe payah lôn peutrang ya, lôn teupeu. Lôn turi memang kabinet wali Bang Fadlun, nyoe payah lôn peutrang bak ureueng droen. Dan wajar, wajéb payah geupeutrang dalam hal nyan. Karena meunyoe tameudong bak ngeunari, atra nyoe kai geuntèk pada kontrak ngeunari. Nyoe boleh tapeugah. Oh, soal uroe nyoe, tanyoe kai dalam uroe taikuti nyoe, mungkin demi keselamatan, nyan sah-sah mantong, nyan meunan.